Qaqqatoqaq. Sisimiuniit kujammut kangimukanneq 43 kilometerinik ungasissusilimmiippoq, 1460 meterillu missiliorlugit portussuseqarluni. Nunaqarfillu Itilleq tamaanngaanniit 30 kilometerit missiliorlugit kippasinnerusumiippoq. Sorsunnersuit aappaat qaangiussimalereersoq sorsunnik nillertoq pilermat Amerikkarmiut 1950-ikkut naalerneranni nunatsinni sisamanik raadareqarfiliorput, taakkulu ilagaat taaguuserneqartoq Taiwan Qaqqatoqqamiittoq. Nunarsuup avannaatungaani raadareqarfiit allat pilersinneqarsimasut assigalugit nunatsinni raadareqarfiit pilersinneqarnerannut pissutaavoq qaartartut aqunneqarlutik nunavimmiit nunavimmut isorartuumik igeriunneqartartut sorsunnerup nillertup nalaani russinit qunusaarutigineqartarmata igeriunneqassagaluarpatalu raadareqarfinniit upalungaarsimaffigineqarniassammata. 1990-ikkulli aallartisimalersut raadareqarfiit nunatsinniittut atorunnaarput Amerikkarmiuniillu qimanneqarlutik. Qaqqatoqaq raadareqarfinngortinneqalermat Itillip iluani Eqalugaarsunniit Qaqqatoqqap qaavanut aqqusinnilerneqarpoq 2010-lu aallarnerfigalugu aasarisseruttornerani juulimi kammalaatigigaat Qaqqatoqqamut cykeleriartalerput. Qaqqatoqqamut cykeleriartalernermiit aasaq manna juuli 2020-mi ukiut qulinngornerat malunnartinneqarmat aaqqissuussineq pisarnermit annertuneruvoq kajumissutsiminnik suleqataasut peqataangaarmata. Cykeleriaqataasartut ilaasa namminneq assiutaat Karl Jørgen Enoksenillu filmiliai takutittarlutigit Qaqqatoqqamut cykeleriartarneq aallakaatitassiani marluusuni oqaluttuarineqassaaq. Ukiut qulit matuma siorna Qaqqatoqqamut cykeleriartalernissamut aallarnisaaqataapput Malik Berthelsen aamma Majaq Heilmann. Taamanikkut tamaani Sisimiuni nakorsarisatta oqaluttuukkaminga taqqavani ikinngutitillu cykelersimallutik assut nuannerneraramiuk pikkunarnerarlugulu. Eqqartullattaanikuuarput taamani assigiinngitsunik aallussilluta soorlu palasi qaqqaaliartitsinerit assigiinngitsullu timersornerit Sisimiuni timersortinerulernissaq eqqarsaatigalugu peqqinnerusumik inuuneqalernissaq eqqarsaatigalugu. Taamanikkulluunniimmi aamma aallarteqqammersugut ikinngutigiilluta maani illoqarfimmi Sisimiormiut timersorneq ajortut aalanerulernissaannik timersortitsisarluta aallartilluta. Taava Maliup eqqaanikuuaa taannami Qaqqatoqaq aamma aqqusinersuaqarpoq Amerikkarmiut sanaarisaat. Tassani qanoq cykelerluni nuanneq. Taava tassunga tulluartillugu ilanngunnikuuarput Qaqqatoqqamut cykeleriartitsisalernissaq. Taava cykelinik aamma iluatsitseriaratta qulinik ittartortissinnaasatsinnik iluatsitsinikuuvugut, taava taakku aamma atorneqarsinnaavoq cykelinik peqanngitsut namminneq. Taamatut pilersaaruteqalermata taava apersuipput, taava timersortarama taamanili qangarsuaanillu taava pileritsappunga 2010-mi aallarteqqaarput ilaavunga. Taamanili peqataasarpunga. Siullermeeramikku tassanilu peqataasuaannarpunga. Ullumimut tikillugu. Taamanikkut tusaamavara cykelertartoq Qaqqatoqqamut aallartisarnerata nalaani, taava uanga qimussit aqqutaani kisimiillunga ukiukkut cykelertarlunga nammineq ingerlattarnikuuara. Piumassutsitsinni nammineq aaqqissuuttarparput, ullulertarparput, taava peqataarusuttut peqataasarput. Ukiut siulliit amerlasarpugut 20 sinneqartarluta. Ukiumi ukiumut kisianni amerlisarlutillu ikilisarput. Aperineqarpunga: Nå, Jens-Erik, misiliilerpit? Taamatut aperitereerlunga 2012-imi ilaaqqaarama. Utimut apuukkatta oqarpallattut tusaavara: Jens-Erik ilimaginngeruttorlugu tarrikkami asu. Nueqqiganilu. Ukiut qulinik ingerlanneranni tallimariarlunga ilaavunga. Qaqqarsuarmi 1460 meterit missiliorlugit portutigisumi cykelertarneq soorunami pikkunanaarsimavaat, aqqusinikkoorluni qummut ammullu katillugit 48 kilometerinik isorartussuseqarami. Asuluunniimmi aamma aallartiffia ingerlalaarutta aallariaqqaarnera qummukajaakkasiugami pikkunarnganut. Siullermik naluarput qanoq takitigiva. Qaqugu una qaavunut qaqiniartugut ila misileqqaaqqaaratsigu. Taamanikkut cykelerfiusalerniarlugu tassa aalajangeratta uanga taamanikkut nuna qaqqalu taanna suli takunikuunngisaannarlugit. Taamaattumik majuaqqaarnerput tassami pikkunartorujussuuvoq ila nalullutigu qaqugu apuutissalluta. Takorluukkaminngaanniit allaanerujussuuvoq, takorluuisaratta aasuna tamarmik oqittoq, kisianni piviusoq naammattoorlugu naamik pikkunarlunilu piareersarluarsimanngikkaanni immaqa puiuassaanngitsumik misigisassaavoq. Sakkortuullunilu nuannerlunilu tamaasa aqqusaagassaappat misigisassat. Affaa siulleq sakkukinnerulaarpoq. Affaa kingulleq pikkunarnerujussuuvoq, sivingasorujussuartaqarami sivisuumik sivingasuukkoornissaq. Taamaammat qaamasakkam sulilum ukiut tamaasa taamaappiartarpoq amerlanerpaat noqarneq, noqaqattaarneq niuni, nukiit atornermik sakkortuumik. Qaqiartornitsinni tankersuaq nuisarami tappikani qaavaniittoq, taava isumaqarnarluni tassa qaqiliivilluni, sunaaffa ingerlariarluni aamma tassa qummukagassaalla, taamatut sangujoraasalluni qummukartussaalluni. Ingerlaaratta, ingerlaaratta, taava 11 kilometeriugami tungaanut qummukajarsuaq tassunga tikinngilaata. Taava tassani nerilaarluni qummut ingerlaarusaarami taannaqa qummukalerpoq zigzagiugami. Noqartooqqajaaneq apuutilernermi tamakku misigisassaapput aamma. Aamma taamani iluamik piareersarluarneqarnagami misilinnikuugakku eqqarsarlunga sapinngilara, sapinngilara. Qummut ingerlagut, ingerlagut sangoriannguaq ingerlaat, ingerlaat, immaqa nuissaarpoq immaqa pikani, naa, ilak takulissavakka tappava, tappava, inuarannguanngorlutik. Tassa ingerlagut, ingerlagut pikkunarnganut. Assorujussuaq pikkunarpoq taamanikkut. Nuigatsigu taava sunaaffa qaqiffissaq ornitarput. Taava suli 7 kilometer amigaatigalugu. Taava tassa tungaanut tappavunga ingerlarusaarpugut. Suli qummukajaat suli. Taava nuivarput narsaamanerujussuaq taavalu qaqisassaq tappanna isiginnalerlugu. Tassa eqqarsarnarpoq tassunga peqqaarluni aajungaarsuaq qaqisassarput kiisami qaqileqaarput. Ingerlagaanni, ingerlagaanni, ingerlagaanni sunaaffa qaqiliivinnagu sunaaffa suli 5 kilometerersuaq ingerlasussaallugu aatsaat 5 kilometer ingerlereeraanni. Kisianni narsaamanermut tassunga qaqigaanni ungasingaatsiartumik ersittarami qanittuusilluni. Taava tassali ingerlareeraanni aamma suli kingullinnguaq qummut qaqiartornermi sivingasooq kingulliit ingerlaarfissaapput. Ilaaqqaarnera taamatut takitigisumik, taamatut portutigisumik majuaqqaarnera pikkunartorujussuartut atorpara taamanikkut. Qasunartorujussuarmik. Taavalu timikkut nukinnik assorujussuaq atuiffiugami. Cykelernerup kingorna tikikkatta assut ilagisagut nerisassaateqarami igarrassimagamik. Taava apuutiinnarluta nerigatta taarsillaavillunga nerigama, nerigama. Tupermi qasuersereerlunga nikuikkama qasuersereersiarnerup immaqa halv time missaani. Nikuikkama assut torlileqqereerlunga. Tassa taanna eqqaamanarpoq assut taamatut ilaaqqaaqqaarama nukkiungaatsiarsimanerma kingorna qaaligillunga nerereerlunga aamma nereqqittariaqarlunga. Tikereernerup iluani immaqa pingasoriarpunga torlileqqillunga. Cykeleriartoqartaleqqaarmalli peqataasartut namminersuutigalugu Qaqqatoqqamukartarput. Ukioq mannali aaqqissuussamut namminneq kajumissutsiminnik suleqataapput takornariartitsinermik, sisorariartitsinermik, piniariartitsinermik, pinngortitamilu angalatitsinermik sullissisarfik Greenland Extreme Arne aamma Christina Hardenbergimit ingerlanneqartoq aamma takornariartitsisartoq piniariartitsisartorlu Carl Jørgen Enoksen nulialu Maria Birgitte. Pileritsitsinikkut ilagivaat uagut nammineerluta Qaqqatoqaq qangali soqutigigatsigit arlaannik ineriartortitsiffigissallugu. Aasaq manna takornarialerinnginnatta taava takornarialerisoqatigut nalunngisagut illoqarfimmi naapinnitsinni oqaloqatigilaariaratta pileritsappugut arlaannik aaqqissuisinnaalluta taakani. Ukua sukkilertussat taakaniinnera iluatsillugu. Covid-19 takkunnerani suliassarisartakkagut nalinginnaasut uninnikuugamik. Taava takornarialerisooriaratta sukkasuumik eqqarsartariaqarneq takkussimavoq. Taava tassani takorloornikuusagut sukkaanut takkuteriataarput taava suleqatisseqaleriaratta sukkasuumik ineriartortitsipallappugut. Pilersaarusioqatigiippallappugut piffissap sivikitsup iluani. Sunaaffa tamatta arlaatigut taamatut aaqqissuisinnaanissamut takorluugaqarluta. Nalinginnaasumik piffissaq sivisunerulaartoq atorlugu piareersagassaagaluarpoq ukioq manna 2020 piviusunngorput. Nalunngilara nunaqavissut taakaniikkaangamik assut nuannisartartut. Tassuunakkut takusinnaareerpara periarfissaqartut arlaannik taakani inerisaanissamut. Taamaariarmat ukioq manna sukkilertut iluatsillugit arlaannik sutitsillutalu nipilersortoqartitsillutalu aaqqissuivugut. Qaqqatoqaq cykeleriarfigissallugu 2010-mili uteqqiaffigiuartarpaat. Namminneq oqaluttuarneratut qaavaniit avatangiisit kusanarluinnartut isiginissai immikkuullarissuusarmata minnerunngitsumik qummut ingerlaajutigalutik pinngortitaq kusanarluinnartoq misigisaramikku. Qaarpiaanut qaqilluni misigissutsit imaannarlutik ilaanni attortinnarsinnaasarluni nuanningaarmat ilami aamma pikkunarnermi majuarlugu cykelimik. Takorusuttuaannarnikuullugu takunera qaqineralu aqqutaalu atuarlugu assut pikkunarpoq. Tassami killitsisimanarpoq. Takorusuttuaannaga takullugu. Qaqeqqaarakku siullerpaarpaamik qaqerusullugu ajugaaffigalugulu qaqigakku nuannaarnerujussuaq pigaara ajugaasimaarnerlu. Tassami qaqiniarakku qaqivara. Tassa qaavanut pilluni tupinnartorujussuuvoq, isikkivissuaq, kusanartorujussuuvoq, qaqqat Qaqqatoqqaminngaanniit pukkinnerusut tamaasa qulaani isigalugit imarluni tamarmi ersittarami ila. Allaat ima ersaritsigatta qaavani qaqilluni sermersuaq arlaat takuneqarsinnaavoq. Kangerluit Sisimiut tungaanut Nasaasaaq tamarmi ersippoq. Avangarujussuaq isigisassaavoq, nunarujussuaq ima nuannersorujussuuvoq. Taava pilluaammisaarneq ajugaasimaarneq. Taava tassa qaqigakku tassani isummakkut eqqissisimaalaarlunga tassa tullissaanimut qaqeqqinnissaanut qilanaalereerlunga. Taamani qaamanerlunngikkukku immaqa 3 timer sinnerlugu atorpara. Taava tassani qummut ingerlaareerluni misigissutsit taakku atoreerlugit apuulluni nuannersorujussuuvoq, soorunami una isikkivissua tupinnaqigami pinngortitaq avatangiiseq. Nuannequtigisarpaa ammukaraangatta qummukarnitsinni isikkiviit maluginngisagut ammukarnitsinni aatsaat malugisaratsigit qulaaninngaanniit pinngortitarsuaq tupinnaannartumik kusanassusilik. Qaqilluni tassa misigissuseq, imminut ajugaasimaarneq pinngortitarsuaq kusanartorsuaq najugarput maani isigalugu. Majaq Heilmann, Niels Berthelsen, Tuutu, kiisalu Ajaja Bech Jørgensen ukioq manna cykelertoqarnerata saniatigut misiliillutik Qaqqatoqqami arpapput. Nuannerunartittarparput arpaffigissallugu, takorloortarlutigulu qanoq innerussanersoq. Arpaffigaanni cykelernerminngaanniit qanoq issanersoq. Ukioq manna kisami piviusunngorpoq. Imatut arpakkusuttarlugu unami aqqutigissaaqigami Krusvejimi taallugu, sioqqani uku Amerikkarmiut aqqusiniarisimasaat assut iluarami atorlugu taanna arpaqat. Nalinginnaasumik arpattarninniit, ujakkaarnermut unammisarninniit qummukajaanerujussuuvoq pikkunarnerullunilu. Nukiit annertuut atortussaapput, inaki annertooq, kiagunneq annertooq. Uannut noqaqqajaannarnerulaarpoq aamma allat tamanna misigigaa nalunngilara. Qaarpiaata nalaani imaattoq ujaraqarnermi taanna mianersornartorujussuuvoq, taava qeqqata tungaanut pilluni aamma narlusukaartartoq taanna pikkunalaarsinnaasuuvoq, ukua kilometerit taamanna arpareerlugit aamma timi malunnarsisarami qasulaalersoq. Mianersornarneruvoq kiallunilu ukioq manna assut. Taava tappikani uninngalaariarlunga nillorpallaartinnanga aamma timera qeqattartikkusunnagu aamma ingerlaannaq aallarpugut. Ammut arpakkakku uanga allakkoorama aqqusinikkut ammukanngilanga, qaqqarsuakkut allakkut aqquteqanngitsukkut ingerlavunga tammaarsimaarfimmut toqqaannaq ingerlanerullu toqqaannarlugu. Tassani kukkulaarsumagama aqqeqqutigoorama annertulaartukkut sivingasuukkut taanna naalliappisaarnarnerujussuuvoq arriinnarnerullunilu. Sooruna ammukariuk aqqusinikkuunngilasi? Ammut 24 kilometer arpannissara kajumerivallaarnagu toqqaannartoq aqqut misilikkakku qaqqasiulaarama. Qummukarama 2 timer 36 minutter atorpara, taava ammukarninni 2 timer 9 minutsiusoraa. Oqinneruvoq taanna. Arpanneq qiaginngikkaanni qummut ammullu tassa periarfissaavoq, ukua arpattut inuit pingasut oqilasuujugamik, taamaammat cykelertuninngaanniit siulliullutik ilai, tassami amerlanerit qaqivaat, kisianni uanga soorluuna qummut arpariarlunga ammut arpannissara qiagiusassagiga cykelinik sisorusunneruara. Christina Hardenberg oqaluttuarpoq takornarialerinermik suliaqartartutut Qaqqatoqqap misigisassarsiorfigitinnissaa qangalili pilerigisarsimagitsik cykeleriarfigineqartarmallu ukioq manna suleqataasinnaanertik periarfissatsialaasimasoq. Tusaamasarlugu ukiorpassuarni ukiut qulinngortuni cykeleriartarneq ingerlanneqarsimasoq Sisimiormiut ingerlataat nammineerlutik. Taava tusartarlugu ilaqutaasut tapersersuiartittartut. Taava takorloorsimavara tapersersuiarteraangat 6 timer missaani ingerlaartarneq tusarlugu taava eqqarsarpunga sulerisarpammitta taava utaqqiisaanni. Takorloorsinnaavara taanna nunami nuannisaartarsimassasoq. Uanga asimiinneq nuannarisooriarakku ilaqutariittullu. Taamatullu aamma Kalaallit Nunaanni ineriartortitserusoqataareerluta. Taava uagutsinnut ajornarsimanngilarput takorloornissaa taavamiuna suna neqeroorutigisinnaagipput nunami. Qaqqatoqaq Eqalugaarsunniit angigami periarfissallu amerlallutik. Taseqarluni, aqqusineqarluni. Kaaliorukkullu Maria Pikkittalu uangalu uigalu Aarne. Naapisimaarnitsinni ataatsimiinnitsinni eqqartuigatta qanoq isikkulimmik aaqqissuusserusunnerluta. Taava ataatsimeereerluta naammassigatta nipaasimaalaariarluta oqarpugut kakkaak. Festivalinngorunimi. Tassalumi nuannarigaaratsigu pilersaarusiukkagut taamani suli pinngikkallarmat nuannerunartigaaratsigu. Una aaqqissuussaq pingaartissimavarput peqatigiiffiit ingerlanneqannginnissaa. Namminersortuugatta uagut aamma inuuniuteqartariaqaratta suliffeqarfittut, suliffeqarfipput tunuliaqutaralugu ingerlapparput. Pingaartinnerpaasimavarput aallartisarnissaa, taavalu inuit soqutiginnilernissaa taanna pingaarnerpaasimavarput. Suliaangaatsiarpoq, pinngortitami sulineq sutigut tamatigut suliaasarput annertooq. Ingammik pisatta angisuut atortullu angisuut nuussornissaat. Tupersuaqarsimavugut, tupersuarmi nipilersortoqarpoq unnukkut, nerrittoqarlunilu unnukkut. Inupparpassuit ornigussimapput. Taavalu assartornissaat, nerisassarpassuit. Ukioq manna aprilimi angallatitaarnikuuvoq assartuut. Assartuilluarsinnaasoq. 3 tons sinnerluguluunniit tikillugu angallassisinnaavoq pisattanik atortunillu. Aaqqissuussap ukioq manna annertunerulersinneqarnera cykeleriaqataasartut malugilluarsimavaat, aallarteqqaaramimmi cykeleriaqataasut ilaatigullu ilaqutaat kisimik Qaqqatoqqameeqataasarmata. Tassa torrageqaara taakkua taamatut aaqqissuussisut. Nuanneq peqataasut amerlagamik taavalu isiginnaariarpassuit amerlallutik. Alutornarpoq, tuperpassuupput. Summer eventimi taallugu assut nuannerpoq, torrallataavoq. Aatsaat taama Eqalugaarsuit inoqartigitillugu takugakku. Umiatsiarpassuit, tuperpassuit, inuit, meeqqat. Tassa meeqqat uanga aamma pingaartittarakkit aamma timersornerup silarsuanut pulaajartornermut aamma piumassuseqalertussaagami pinngitsooratik siunissami. Tassa taakku aamma meeqqat tikilluaqqusaanerat immikkut assut nuannaarutigeqaara. Tasseqaramiuna aamma tuperfitta eqqannguani taavalu silagittorujorujussuugami una massakkut ingerlaaratta ulloq taanna. Taava aaqqissuisut ilaat qajarissanik pullattakkanillu aamma nassarlutik inuppaalussuaqaramik meeqqallu. Franskit kalaallisuaqaluttartoq. Taakkuninnga sammisaqartitsivoq qajarissat, taava nikorfalluni qajariaasannguit, surferutiusannguit ipulluni atorneqarsinnaasut tatsimi taakku attartugassaapput aamma, torraasorujussuuvoq aamma. Taava tassani assorujussuaq ulloq uagut qummukakaasigut taakku alianaarsaarlutik nuannisarlutik pisimapput. Meeqqanut inersimasunullu aamma aliikkutassaqartitsillutik taamatut. Peqataajartunngikkaluartoq cykelinik aanaakkut, imaluunniit angajoqqaat, aapparisat, meeqqat, kammalaatit Danmarksmarfimmeerujoorput. Nuannisaqatigiillutik, igaasarlutik, eqalunniarlutik. Kooqarami Eqaloqarfiusumik ilaa tassani meeqqat ulloq naallugu nuannisartarput Eqalunnik assamminnik pisaqarniarsaralutik, tassa ulloq naallugu meeqqat suassaaleqinngillat. Taavalu ullaakkorsiorneq, ulloqeqqasiorneq, unnukkorsiorneq immikkut taakkunanngaannarluni pisisoqarsinnaalluni immikkut igasulerlutik. Nassatagut ikinnerpaatinniarlugit soorlu ullaakkorsiutissatsinnik nassanngilagut, itereeratta taamaallaat tassunga nerisarfimmut neriartoratta akiliilluta ilaa, ilami iluaq. Qummut ingerlaaratta. Naamik unnummut igavoq, taamaallaat apuukkutta. Taamaallaalliu neriartorutta. Nerereernerup kingorna tassa unnukkut nipilersortut assorujussuaq aamma nuannequtaapput. Qilanaarisorujussuarput taamatut ammukaaratta erinigalugu, erinarsortoqartussaavoq, nipilersortoqartussaavoq, qilanaarnaq, qiimmisaarluta, ammut ingerlarujoorluta. Cykereerluta, qasuersereerluta, nerereerlutalu. Appisimaartunukaratta. Appisimaartuniileruttorluta. Ilaaffiga aallarusoriarmat. Taanna akorluannarakku angerlamut. Assut nuannikkunnarluni tupeq qiviartarlugu, tupersuaq appisimaartoq qiviartarlugu tuperput piiaatigalugu. Maaniiginnarsimaniartami. Nuannersoruttortoq. Unnulaannguaq tupersuup iluani appisimaarami erinarsoqattaarlutik akuusarluta. Assorujussuaq nuannerpoq, nuannequtaapput assut. Silalu nalaalluariaratsigu qatsunganeq tamaasa atoratsigu assut misigisaq puiunaatsu niarunarpoq.